Bali ni. Bali ni. Oke. Weh, lueq kepeng kapun ni. Tetap selamat ya. Apa milih betul? Bali. Nane Bali, nane Selo. Woi, oke. Woi. Woi, terus. Iya, itulah lagu dari Request, request. Apa milih kanan? Eh, sila tarik yang nambai, tarik nambai kalau kita doang, kita rata. Beritahu ini. Oh. Apa milih kanan? Weh, jangan. Kiri kanan ni sampai kanan aja. Mereka mau kemana? Apa malik kanan, malik kanan. Apa ini? Banyak. Apa? Oh, Tuanju. Apa? Tuanju. Iya. Ini, ini. Sasak dari ini dua. Iya. Iya, baiklah, langsung saja dengan tembang Sasakan dulu. Semuanya masak dari Kubu Pucuk. Tuanjun. Oh, Tuanjun. Kadu ibi aja tinggi ibi ku ni ane dong. Kalangannya saja agar lebih luas ya, supaya bisa kita mencak. Hah? Cengek. Oh, cengek. Apa itu? Apa itu? Apa? Lanjut, lanjut, lanjut. Aman, aman, aman. Wait. Kepala desa nelpon mulu tuh anak-anak ah, daripada miaq nau. Sini lu kenapa? Ya, terima kasih. Alu, alu. Bubar. Karena saya tidak bisa goyang. Jangan lupa subrek. Kembali lagi bersama saya, ada si Yolet, Nyeloet, Cetet, Wati. Sandi lagu nih. Besunduk. Oh, pada ngopi ngetek soleh. Pendek rumah. Cim, cim, cim. Mari dulu, mari. Ini ada nih sekali. Weh, sambil kembali mulai, woi. Terus cim, cim, cim. Berair dulu. Baik, Kang. Ini vokalis. Vokalis nih. Hai. Ajang. Lalu anu bisa montor. Aneh. Aku endah. Nih. Aku endah. Nih. Wah. Benar lah, sama baru malik. Jangan lupa subscribe anu, apa anu? Channel Tele Gereng. Tele Gereng. Wah, wah, bel. Wah, bubar nih. Ane, John, mari tunduk ini. Ada. Mbe, mbe, bodoh dingin, no. Andi, Bos Andi. Yuli. Anak Yuli ni. No. Beri ke aku. Aneh.